Alam Minangkabau tardiri dari tigo luak. Partamu, luak nan tuo, lambang kuciang warnonyo kuniang. Kuciang itu binatang lihai, tinggi pangaruah, bawibawa, kuniang partando kamanangan. Tujuannyo, urang cadiak adikuasa, sumber ilmu pangatahuan, sains teknologi kato urang kini. Kaduo, luak nan tangah, simbol sirah harimau campo, barani karano bana, hukum nan tidak makan bandiang, banamo parentah syarak. Calak alah tajam pun ado, tingga dek bawa manyampaikan. Adat alah syarak pun ado, tingga dek awak mamakaikan. Moral spiritual istilah baru. Nan katigo nak, luak nan bunsu, corak itam, lambangnyo kambiang. Rila jo saba bausawo, rumpuik nan indak pandang daun. Dek padi mangko manjadi, dek ameh mangkonyo kameh. Mangecek iyo jo pitih, bajalan tantu jo kain, karajo tantu jo nasi. Ekonomi baso canggihnyo.